Wiecie, w odcinku z samych quizów wybrałem tekst, która piosenka została napisana z myślą o tobie. Którą porę roku lubisz? Ja bardzo lubię wiosnę. Wiesz, najlepszą cywilizację. No nie wiem. Wszystkie są spoko. Ta mi się podoba. Tylko odważna, ale nawet ładna. Czy się malujesz? Nie, nie maluję się. Może czasami. Na jakieś imprezy to zrobię czasami. Co lubisz robić w wolnym czasie? Czytać, ćwiczyć, spotykać się z przyjaciółmi. Lubię spotykać się z przyjaciółmi. Lubię też słuchać muzyki. Mój ulubiony przedmiot szkolny. Polski. Twoja ulubiona książka. Z tych wszystkich najbardziej lubię Harry Pottera, chociaż nie czytałam go, ale żadnych z tych książek nie czytałam. Nie. Go oglądasz na YouTube. Ja oglądam Stew, ale z tych ludzi to najwięcej oglądam. W zasadzie do nikogo, ale Banshee oglądałam często kiedyś. Którą bajkę Disneya lubisz najbardziej? Kopciuszka lubię. Na którą literę jesteś? AM, bo on zaczyna się na A. Zaraz nie słucham tej piosenki, ale możemy ją zaraz posłuchać. Dobra, czekajcie. Dobra, nie posłuchałam. Do zobaczenia, cześć. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Do zobaczenia.